Pekuajola Jonmonjoy Nagar amchaini Commando Club BJP ni tini Tripura ni CM ni yak romwi 42 family 125 voter Tipra Motha CPIM yakarwi joining rilaikha. O joining pandao State BJP GS Bipin Debbarma Khumulwng amchaio gunda mafia tongo tei o gunda rokno Bishalgarh Central Jail ni dal bwtwi chana muchung khe gunda wngdi hinwi domrokha. BJP joining rikheno tei dolsa BJP ni joining no fake joining hinwi press meet khainai rokno bo kok phiroka. BJP ni State GS Bipin Debbarma tamo saka khwnai naidi chini mangpili o. নবাগতদের স্বাগতম। Chwng jotono lamsogo. Bharat Mata Ki! Bharat Janata Party Zindabad! Bharatiya Janata Party. Local jara tongnai rokno koinai chini CM sir sokpaikha, aboni bagwi ground o hainani bagwi koinai. Professor Doctor Manik Saha no chwng khabai kubai lamsogo. Jonopriyo Mukhyamantri no chwng khabai kubai lamsogo. Jonopriyo Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha no chwng khabai kubai lamsogo. Jonopriyo Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha no chwng khabai kubai lamsogo. Professor Doctor Manik Saha no chwng khabai kubai lamsogo. Professor Doctor Manik Saha no chwng khabai kubai lamsogo. Jonopriyo Mukhyamantri no chwng khabai kubai lamsogo. Jonopriyo Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha no chwng khabai kubai lamsogo. Jonopriyo Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha no chwng khabai kubai lamsogo. Khabai kubai lamsogo. O jotono koinai chini chair khali ya tei jotono achuknani bagwi. Dogani borok jara local. TTAADC je Jonmojoy Nagar Pekuarjola je kendro, o kendroni bisingo muloto abo Takarjola mondolni bisingo khopjago. Haiphano jehetu ADC kendro, ADC kendro to dui tinta Bidhan Sabha touch khlaio kisa kisa khai. Aboni bisingo prai 42 poribarni 135 voter tini Bharatiya Janata Party o Tipra Motha tei CPM yakarwi nai. Borok Modi Manik Saha jini je development no naharwi BJP jebabe sorkar, BJP sorkar jebabe kam khlai tongo, o samungno nugwi borok tini BJP ni banner o phai rok paikha. Chwng aro borok bai kok salai phuru, je borok kok samani CPM 25ta bosoro bo borok kuno maliya. Tabuk Tipra Motha bo ADC o sorkar tongphano borok kuno kisu rijakliya. Zonal ni hoite kuno kisu manliya. Borok bo eto din dhora thansa no hamjagwi samung khlai tongmani. Tini borok kwbangma kuno kisu mayani bagwi BJP no ekmatro sombhob borok BJP ni madhyome borok BJP khlai ya twi phano se BJP borokno nok khuk riwi nai kwbangma block ni scheme rok mamani pore borok tini khai BJP no hamjagwi BJP ni banner phai rok bai kha. Norok nukha na chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha jini upostiti o oro dui dui tinta mondol borok joto pal khainai je tini ni kaisa jogdan sobha no banchal khainani bagwi, bongo khlainani bagwi bibinno o elakani jara themrang rok jebabe chini party rokni kormi rokno gari akugwi gari bwthak bwthak rwui nai bo jaga thanai, bazar o thangnai, na BJP ni sobha o thangnai hinwi kari kari je sadharon borok jara o misil o phaiya ba o sobha o phaiya borokno sudu se lama kasui borok butok satok khlainani naikha. Jodio pore chwng khnakha police rok thangnai borokno romnani chesta khaikha ba riphrigwi na kunui borok khari thangbaikha. Tarpore bo BJP sorkarno bui togwi nai jodi kebo hai khe bwthak rinani bagwi ba mwthak rinani bagwi uansuk kaham khe borok bulo tongo. 2026 ni pore ADC o sorkar achukmani pore chwng jotono eklogi tongwi samung ma khlainai. Chini borokno chwng bahai khe naikolnani BJP wngthu ba twma jekunu dol wngthu jotoni no kaisa lokho tongo je samung tangnani bagwi Tiprasarokni bagwi. To aboni bagwi hai khe bulaiya toklaiya kwrwi bada rilaiya kwrwi jar jar je dol hamjakmani khlaithu. Norokni sobha o chwng kebono thangwi bada bo riya, kebono thangwi chwng bui toknani bagwi bo kok saya. To aboni bagwi ang norokno media ni madhyome koboknai, bui togwi jodi kebo hai khe gundagiri khainai, je nijini gundagiri prokashe tubunai khai tubudi, rajyo sorkar ebong police kaham khai sai mano, amtwi gundagiri no bahai khe komi rina nang. Norok nukha na jara BJP ni party office swbainai rok, BJP ni kormi rok no thangwi bunai tongnai rok ni tini bo obostha o Bishalgarh ni central jail o tongo. To abai khe jodi norok thana muchung kha khe, you can go now. Chini kuno bada kwrwi, norok thangwi jail ni dail bwtwi aram se chai tongwi mano. Norok bagwi sorkar a jaga o jail ni mai bwtwi ready khaijak tongo. To aboni bagwi gundagiri bai borokno naragwi maya. Borokno naragna hinkhe samung bai Nijini hamjakmung bai jati dophani bagwi samung khlai di, borok automatic hamjagwi norokno norok logi tongnai. Kintu bui togwi nai hai khainai norok nukha na onekta police rok riphirgwi akonwi kwbangma TSR rok sadharon jogdan sobha rogo phaina hai khai borok, borokni yakung tolani ha kwmajagwi tongo, abono kirijagwi borok BJP ni jagai jagai borok hai khai banchal khlainai. Abo ek chaya, abo hai jinis rok Tiprasa bai Tiprasa bulai kha khai Tiprasa bai Tiprasa thwilainai, Tiprasa Tiprasa bulainai. To aborok chaya kwrwi samung tangdi, jar jar dolni BJP, BJP ni mote samung tangnai, norok Tipra Motha, Tipra Motha mote tangdi. To aboni bagwi ma hai khai jodi bar bar boron bor khai khai chini BJP bo chuk tong glak se. Tini ni omo hai patimungo je kasulaimani, je abo hai je wngwi tongmani bo keboni sago dukhu mankha, abo hai kunu koktwma da tong? Sago dukhu man to khanaya, ba chini kormi rokno borok chesta khaikha bunani bagwi nai, borok borabor bada rok rwui nai bahai khe o sobhano nosto khai manai, borok atki khai jagai jagai gari driver rokno sudu se borok jara gari bara oro reserve rinai, borokno sudu saka norok sarigo jodi BJP ni program o gari reserve rikha khai norok gari no sok korai rinai, norok gari no swbai rinai, sababik jara gari driver borok to borok gari driver bara rikha se borok bara chanani. To o jaga o ahai khe borokno sikiri sokoro khai kha hwnkhe obviously gari driver rok to kirijaknai, karon borok gari chalogwi chanai borok rok. Je borok phano hajira rikha kaisa borok hajira bai twlangwi chanani. Kintu o jaga o ahai khe nai sikiri sokoro khainai abo gari driver rokno humki dumki rinai maximum gari borok cancel khai kha. Jar poreo jara sot sahos khainai reserve rikha borok phaikha. Kintu sir, norok to triple engine ni tabuk je sorkar chali tonglaimani. Je o jaga o le tamo kunu keseng kereng tongma bagwi da aswk tini ba je Tipra Mothani borok omo khe norokno bada khaikha. Chwng kunu dino saya ko tabuk triple engine hinwi saya ko. Chwng tabuk double engine hinwi choli. Karon chwng ADC o sorkar kwrwi, chini rajya sorkar tongo, kendro sorkar tongo. Chwng ADC o bo jaga sorkar tongba. Borok chwng bai sorkar o phaikha borok duita montri mankha. Chwng to tabuk bo ADC o chini kunu jonprotinidhi na khoroksa phano EM wngkha, na zonal chairman wngkha, na sub zonal chairman wngkha, kunu jaga bo to chini borok tabuk bo sub zonal chairman na zonal chairman na EM rok wngkha, kunu jaga wngya kho. To abo kunu babe abo chwng triple engine hinwi naharwi maya. Norok nukha na chini jara MDC tongnai rok, oro council bhaban o jokhon session choli phuru borok birodhi dolni opposition party ni daityo no borok palon khaio. Borok ruling treasury bench ni borok palon khaio. Sir, tini o joining program o bwswk family, bwswk voter joining khaikha? Prai 42 poribar ni 135 voter tini Bharatiya Janata Party o, bishes khai Tipra Mothani tei CPM ni kisu daityo age, CPM ni kuno daityo borok palon khaijarok, amo hai borok phai tini joining khaikha. Sir, norokni joining program o sob somoi ni press meet khaijago tei waisa o joining rok fake mang hwnwi, tini wngkha soi kwbwi kwbwi de bo hai tongo. Abo jara khlainai borok, borok niji to fake. Borok si fake borok. To abo press meet bo fake khlai borok khlaio. Karon borok sai mano borokno romwi nana thakai to rajnoitik ekta policy swnamwi borok press meet khlaio. Abo wngkha ekta party ni counter. Norok tabuk suk jora borok jagai jagai BJP ni joining hinwi sao. BJP kaisa jaga phano press meet khlaikha. Abo fake joining, BJP ni borok thangya hinwi chini BJP ni kuno mondol rok norok kun jaga khe khwnakha? Khwnaya. Karon chwng aborokno twi aswk matha kamiya. Chini matha kaminai, chwng bahai khe sorkar swnamnai, bahai khe chini borok bagwi samung tangnai. Je chini dolni samung hamjago, je Modi jino hamjago, je Manik Saha jino hamjago, borokno BJP o tongnai. Jara tini dol yakarwi thangnai ba kubuni jaga thangnai, borok BJP no hamjakya wngwi mano. To abo hai khe chwng kunino fake joining, fake jogdan rok hinwi chwng tabuk press meet rok khlaiya kho. To jara press meet khlainai, borok tamo bagwi press meet ma khlai hinkhai, karon borok sai mano borok logi borok kwrwi kha. To borokno kaisa na kaisa to biswas to marinai ble. To o hai khe nai batpar dalal sai kaisa press meet khlainai borok counter. Aboni bagwi ang kuno comment rwna thangya.